Welcome back to S2L Simple Small Learning Kana Alungo Pianle Josobara Dine General Dinkansaga Naimale Part 2 Pime. Today our lessons will be Part 2 of Naimale. The formula will be Wh.Q+Can+S+V1+Obj plus Verb1+Object. Punteni ga Wh.Q+Can Daribot what, where, when, why, who, how, which plus noun. Wh.Q+Can plus can plus subject I, we, you, they, he, she, it plus verb 1 Daria ubama no. Pero object ga object khanya duga me, I neyama me, we neyama us, you, they, them, he, him, she, her, it. Deneyama takuti puro I don't mean it to puate makaibu. So dima punteni ya goha go sa chomya mya phwelo ya aw punteni ne ye pera phit de ko mya mya ale la ba achat ma te te chat me ya sa chong phwe de chin ma phit yin comment section ma mail lo ya bare. You can ask ni me 9 de punteni me mamami to pian to jiba. You can ask if you have any question. Name me question to melo me 9 bare melo yare. Okay. Before we go to example, you know, in umale mape kema di tingkan samya memya thing you chin YouTube channel go subscribe malo de wo say lo be ba. Okay, celebiro mya tingkan sari YouTube ma tinto ma phit de. Let's go and start with example. Let's go to ya and start sa ya. Let's go and start. Example. Okay, the first one. What can I ask her? Chano tuma ko ba me nai male. Where can I see him? Where can I see him? Chano tu ko be neya ma twe nai male. When can I teach you? When can I teach you? Be chi ma chano ni ko tin be nai male. Hello ne. Why can I? Who can I? How can I? Biro which one can I? Hello twe biro mya sa chong phwe lo yare. Verb ri le tacha verb ri ko tong pe lo yare. Object ma le chin ne ya bo no. Di sa chong ko di line ne phwe de ha ma hau be ne ko ha ko che khat biro di pe shi ne sa chong phwe lo yare. Nai male so de ha bo no. Okay. How can I help you? Da tong mya no. How can I help you? Chanoning ko blue kungi nai male. Blue le. How can I help you? How can I help them? Chano turu ko blue kungi nai male. How can I help? I don't know. How can I help me? Elo matong ne solo china bo no. We don't ask how can we help us no. The chat don't like. How can I help her? Okay, the masa chomya na how can le dama tingkan sa takune ting belo yare. Da me chana ting bera tingkan sa ka pungtini takku ting bera ne ko ha ko mya sa chong phwelo yang ting bera phit de no. How can I help you? How can I help them? How can I help him? How can I help her? How can I help to ya so ro takku ku ba no. Elo tong lo yare. Ke I ne tang ma elo sa chong mya phwe lo yare no. Help takku tong na ne tache le tong lo yare. How can I teach him? Chano tu ko blo tin be nai male. How can I teach her? How can I teach them? How can I teach you? How can I teach you? Chano ni ko blo tin be nai male. Example no. How can I teach? Di ma le tache verb ri le tong lo yare. Okay. What can I ma do net to ya no. What can I do?
ဒီမှာ for နဲ့ with ဆိုတာ နှစ်ခုကို preposition ထည့်လို့ရတယ်ဆိုလို့ဆိုတာပြောပေးချင်လို့ဒီမှာရေးတာเนาะ what can I do you မဖြစ်နိုင်တော့ဘူး for you နေ့အတွက်ကျွန်တော်ဘာလုပ်ပေးနိုင်မလဲ okay for you နေ့အတွက် what can I do for you? What can I do for you? If you work in the shop, or if you have the shop, and if the customer come, then you can say, what can I do for you? နင်းဆိုင်မှာလောက်တယ်မဟုတ်ရင်ဆိုင်ရှင်ဖြစ်တယ်ဆိုပါစို့ customer တွေလာရင်ဘယ်လိုပြောမလဲ what can I do for you? ဘာလုပ်ပေးနိုင်မလဲမဟုတ်ရင် how can I help you? How can I help you ကဲဟုတ်ပြီเนาะဒါကြောင့်ဒီစာကြောင်းကိုမြန်ကိုဟာကိုလေးလာလို့ရတယ်เนาะဒီစကားတစ်ခုလေးနဲ့အင်္ဂလိပ်စကားတကယ်ဆိုရင်စားရဆိုရင်ကိုဟာကိုယာနဲ့ချီပြီးတော့အင်္ဂလိပ်စကားပြောလို့ရတယ်เนาะပြီးတော့အဲ့ဒါကြောင့်ဟိုတခါကျွန်တော်ပြောခဲ့ပြီးသားဒီကျွန်တော်သင်ပေးတဲ့သင်ခန်းစာတွေကထမင်းဆိုင်လေးစိတ်မှာကားကိတ်မှာပဲသုံးတဲ့စကားမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့နေရာတကာမှာသုံးလို့ရတယ်သင်ခန်းစာတွေဖြစ်ပါတယ်ကဲဟုတ်ပြီအဲ့လိုဖြင့် I ပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့တစ်ချက်ကြီးလည်းသုံးကြည့်ရအောင်ပေါ့နော် what can you do for me what can you do for me နေကျွန်တော်အတွက်ဘာလုပ်ပေးနိုင်မလဲ what can you do for me နေကျွန်တော်အတွက်ပေါ့ for သုံးတဲ့အတွက်ကျွန်တော်အတွက်ဘာလုပ်ပေးနိုင်မလဲ what can you do for me what can they do for me ကျွန်တော်အတွက်သူတို့ဘာလုပ်ပေးနိုင်မလဲ okay so how can we how နဲ့ we နဲ့တွေ့ကြည့်ရမှာနော် how can we see him how can we see him ကျွန်တော်တို့သူ့ကိုဘယ်လိုတွေ့နိုင်မလဲမြင်နိုင်မလဲတွေ့နိုင်မလဲ okay where can we find him တုံးရအောင် where ဘယ်နေရာမှာ where can we find တွေ့ဒီရှာဒီတွေ့ဒီ where can we find him ကျွန်တော်တို့သူ့ကိုဘယ်မှာတွေ့နိုင်မလဲ okay so how can you help them how ဘယ်လိုလဲ can you help them how can you help them သူတို့ကိုနင်ကဘယ်လိုကူညီနိုင်မလဲ how can you help them okay he လည်းသုံးလို့ရတယ်နော် how can he tell her how can he tell her သူကသူမကိုဘယ်လိုပြောနိုင်လဲမပြောနိုင်ဘယ်လိုပြောနိုင်လဲမဖြစ်နိုင်ဘူးhow can she remember us how can she remember us ဆိုရင်ဘယ်လိုသူမကကျွန်တော်တို့ကိုတရိယာနိုင်မလဲ how can she remember us okay how can she remember us ဘယ်လိုသူမကကျွန်တော်တို့ကိုတရိယာနိုင်မလဲ how can you teach them how can you teach them ဘယ်လိုနင်ကသူတို့ကိုသင်ပေးနိုင်မလဲ how can you teach them it is very difficult အရင်ခက်တယ် how can you teach them အဲ့လိုနဲ့သင်ခန်းစာမြန်ရေးစာကြောင့်ဖွင့်ပြီးတော့လေ့လာလို့ရတယ်เนาะwhen သုံးကြည့်ရအောင်เนาะ when can they help me when ဘယ်ချိန်မှာ can they သူတို့က help me okay so အဲ့လိုနဲ့စာကြောင်းများကိုဟာကိုဖွင့်လို့ရပါတယ် what can she teach us what can she teach us သူမကကျွန်တော်တို့ကို
ba ting be nai male can. What can she teach us? Male how can she teach us? How can she teach us? Teach us go teach us. No? And nai male sa jong ko ha ko myai phwe lo yare. What can you tell me? Ninga chano ko ba pyo nai male. What can you tell me? What can you do for me? Ninga chano atwe ba lo pe nai male. What can you do for me? Okay, what can she do for me? What can they do for me? Okay, what can I do for you? What can I do for her? For nela tu lo ya, no? How can I stop her? How can I stop her? Chano ka tuma ku belu ta nai male yet sign nai male bo no yet di yet sign di ta di bo no. Okay, so the luna sa jong mya ku ha ku le la bi ro nai male so that the luna me lo yare so ra ku tin pe chin na phit de titi cha detail ne bo no detail ne tin pe me so yin a chin a mya yi yu phu lo a ma phit de atwet chano ha pung tin ni le ne be ku ha ku le la phit aung nin pya ne na bo no tin pe ra phit de machine na shin comment section ma le me lo ya bare pi ro ku ha ku se win sa yin bo no verb တွေကိုတစ်ချက် verb တွေသုံးပေးပါပြီးတော့ဒီမှာ object တွေကိုလည်းဒီဘက်သုံးချင်တဲ့ဟာနဲ့အခြေအနေရပါတော့သုံးလို့ရတယ်ဒီမှာအသုံးအများဆုံးတစ်ခုလေးပြောချင်တာတော့ you what can you မျိုး how can you မျိုး you နဲ့အသုံးဒီ subject မှာတော့ you ကိုအသုံးအများဆုံးဖြစ်ပါတယ်မဟုတ်ရင်ခုနစောနာကျွန်တော်ပြောခဲ့သလိုwhat can I do for you I နဲ့လည်းသုံးပါတယ်ဆိုင်ရှင်မဟုတ်ရင်ဆိုင်မှာလောက်ရင် customer တွေလာတဲ့ချိန်မှာ what can I do for you what can I help you what can I help you မဟုတ်ရင် how can I help you ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုကူညီနိုင်မလဲ how can I help you please အဲ့လိုထည့်လို့ရပါတယ်เนาะ how can I help you ဟုတ်ပြီအဲ့လိုပဲဒီနေ့သင်ခန်းစာတော့အလုံးသင်ခန်းစာနားလည်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်and we will see you in the next lessons